lagi. Ini bising, mulai sudah bising. Saya pakai dua telefon bah tadi. Telefon simpan di luar. Tah apa sangat tu orang itu. Tiba-tiba dia tuduh kami sini, pancing-pancing emosi dia. Harap biar buat video saya tu. Biar tambah orang kampung saya buat masalah kan. Ini main tuduh orang kampung ni. Pukimak itu penagih itu sabu-sabu tu. Dia sendiri teriak-teriak, dia orang sabu-sabu. Kami sabu-sabu ni, dia bilang tu orang. Buru-buru tu orang terpaloi, bangga pula dia jadi penagih nah. Macam anjing dia nah. Bodoh. Tidak kata kesan buruk Sabah ini ni.